Pantai Pasir Timbul Sungai Matahari yang belakangan viral sejak musim kemarau mulai memakan korban. Seorang murid SMK Negeri 3 Kota Jambi hilang terseret arus sungai dan hingga Senin malam belum berhasil ditemukan. Tiga orang remaja terseret aliran Sungai Matahari saat berenang di Pantai Pasir Timbul di kawasan Kelurahan Penyengat Rendah Kecamatan Telanai Pura Kota Jambi. Dua orang berhasil selamat dan seekor orang hilang tenggelam dan hingga Senin sore belum ditemukan. Korban tenggelam tersebut atas nama Alexander, siswa SMK Negeri 3 Kota Jambi. Peristiwa tersebut terjadi pada Minggu sore saat ratusan warga bermain di pantai yang tengah menjadi objek wisata dadakan tersebut. Saat itu korban berenang hendak menyeberangi Sungai Matahari yang sedang surut. Diduga korban kelelahan dan tenggelam terseret arus sungai. Sedangkan dua rekannya yang hendak menyelamatkan korban harus berenang ke tepi sungai karena derasnya aliran sungai. Gara-gara nih orang. Hah? Orang tuh berenang. Nah, dia tertarik juga nak berenang. Yang tertarik siapa? Yang korban. Siapa namanya? Alexandra. Kita tuh dia ngajak kawan juga. Kami ini mau juga. Itu dia ngajak jalan-jalan lah ke tengah tuh. Airnya tuh masih cetek lah. Terus tuh katanya tuh nak ke depan bentar. Kamu tunggu sini. Katanya airnya nih dalam nih. Betul dia tiba-tiba nyemplung. Nah, terus dia minta tolong kan bantu lah. Hingga Senin sore petugas gabungan Basarnas, Ditpol Air, Polda Jambi dan warga sekitar masih terus mencari keberadaan korban. Hingga 17 jam lebih korban masih dinyatakan hilang dan belum diketahui keberadaannya. Kita jadi kemarin dapat informasi itu sekitar jam 18 bahwa telah terjadi satu orang tenggelam sekitar pukul 17.30. Jadi dari kemarin kita sudah melakukan pencarian sampai dengan pagi ini. Jadi kita belum ada menghentikan pencarian sampai saat ini. Jadi sudah kita lakukan itu penyelaman, kemudian juga penyisiran menggunakan rubber boat dibantu oleh teman-teman dari BPBD Kota atau Damkar, kemudian juga ada dari pemerintah daerah, kemudian dari Polair, kemudian juga dari Tagana. Asal Matahari, Cek TV, Ngabari.